mukalata momwemo muli nkhani ina yayikulu imenenso ndikufuna kutsindika, nkhani ya sponsors and dismantling networks behind political terror. Tufuna tinene ku mtundu wa Malawi kuti talembera kale nduna ya Homeland Security ona za nziko kuti afufuze. Tapeza maina a anthu okwana 12, 10 ndi awiri edi chichewa chake chimene 10 ndi awiri oya sorry 10 ndi awiri amene akhala behind anthu they are Rwandese. It is alleged that they have been behind sponsoring the politicians, sponsoring the violent guys, including procuring of panga knives. Was not done here. The panga knives were procured outside Malawi and were brought here. Some of these individuals are from Rwanda, but they have settled in Malawi and in my investments Siana because they had made friends with some politicians. Talembera, apolisi, Malawi Human Rights Commission, including our embassies, Foreign Affairs Ministry, kupati example United Nations kuti tukupempha boma la Malawi la DPP kuti layamba bwino kuti lufuna chilungamo chibwere poyera anthu amene wanso 12 wa afufuzidwe kuti makhalidwe awo muno ndovomerezeka ndipo akukhala bwanji, ndipo kuti nkhani izizi za violence chifukwa anazitengera kuti kuziko la kwawo kuti zinthu ziyende mukuyenda kugwiritsa ntchito zikwanje. Anthu awawa afufuzidwe, ngati ndosalakwa palibe umboni well asiyidwe, koma tapereka information ina iliyonse kumene akukhala ma business yawo maina awo musabata ikubwera poti apapa tikusiya kuti tapereka kuboma. Msabata ikubwera tizabweranso kufotokozera na Malawi ngati boma silichitapo kanthu chifukwa anthuwo ndithu ndi network ya mphamvu yonena kuti kandi khobiri amapereka kuti nkhani yawo isapite patali amapereka ndalama. Ndiye ngati angafune kuti akhomerere kuti zisaoneke, ifeyo tunena kuti situlola kuti zimene zichitike chifukwa tisamakhale kuti amayi tokhati kukhapana chifukwa cha munthu wina wake amene wabwera nkunena kuti muuse strategy a opposition samapanga chakuti kapena aboma samapanga chakuti zikhapatana na Malawi. Ife nkhondo Malawi muno siti kuifuna. Ndiye wina wakunja asabwere kuti pangisa nkhondo pa zinthu zimene timatha kukambirana kudzera muzisankho owina amapita oluza amabwera tisapangaso zisankho zina after 5 years nde tisayendere violence ngati njira imodzi yofuna kuti tipeze zofuna zathu. Nde anthu amenewa tunena kuti afufuzidwe ndipo chilungamo chioneke.